Cuma kalau saya, Kak, Iya. Ke seberang. Foto dulu, Pak. Berdua. Hah? Iya, berdua dulu baru berempat. Tapi sekali ini anu aspal ya, toh? Kalau gue ndak rata ya.